Khai le guai, Zomi u le nau kawm a ciat, tuni live khat bawl kik vat ni na, bang hang a bawl kik nuam vat i hiam cih leh, nunga i video, live video i koih tawp, i gen tawpna ah, tukum ai ding pen live zong kibawl zo nawn lo kha ding hi cih kawmkal panin ah, tuni live khat, lunggulhna khat nei ing in ah, bang hang a live bawl kik vat i hiam cih leh, nunga video i koih tawp, live i bawlna tawp penpen a comment khat i ong ngetna, require-na khat le thupi mawh lo ka sak thu khat om ahih manin ah tua thu genkhawm leng cih lunggulhna khat nei ing in ah, tua hangin ah ong bawl hi ing na, tuni live pen, i thulu om mah bangin ah kum 70 sung, kum 70 val bang sungah bang hanga Kawlgam in ah khantohna, Kawlgam khangto lo hiam, tua hi kei leh bang hang hi ding hiam cih thu khat hi in ah, tua denteh, amah ong comment-na lai tua online lai panin ah hih thu ong gen in cihna tungtawn ah tua kikup khopna khat nei khawm leng cih ut hangin ah, tua thu khat bawl leng cih tua comment pana request pen thu tawh kisai in ah tawm khat dawnna le, kei ngaihsutna dan khat ong gen khe nuam hi ing in ah, Kawlgam pai dan khat hi in ah, Kawlgam in ah suahtakna i ngah a kipat tu dong pen khantohna om lo a ci nuam khat hi in ah, tua thu khat, genkhopna nei leng cih ut hangin ah, tua i gen man deuh in ah, tua thu i gen man deuh in ah i la phuah ahi. Tu in ah kum thak khit lamah ong pai khe ding, ong saksak ding i, Lamka lam a i sanggamte i cih mah bangin ah tun khat nunkhum pen ngaikhawm phot leng ut hang ei. In ah tua la ngaikhawm photphot ni maw cih tua ong zawn, tua i kipat man maw, tua ngaikhawm phot ni maw. Tua ngaihkhopna la khat ngaih phot, nei phot ni. I Zogam sung mai nitsuan leng, lai zom melma kidona suak, khasiat huai luai Zogam sung. Zogam sung i et teh khasiat huai sakna tawh lai thuan ah unau sanggam khat hi, hi napi a hanga i kikap i kidote i ngaihsut teh tuk hih la ong piang khia khat hi in ah, tua ngaihkhopna khat nei phot ni. I sanggam suahpih Zote bangin ah simte cih khawng a ong gengen, Lai Yuan Phaw Zomi simte ong cihcihna tawh hih a chorus ah tua ka phuah hi ei maw. Tun Zogam luan khin uh leh. Zosim gibang khenna, sim thu lelte sianin nawi diam. Teng tawh do kal dingin. hiam ngaihsun pha ni. Hangsawn hun ding gel vive ni. Dogal den ding i awi mah hiam? Kua sim thu hiam thei zo na om kha. Kua bangzah hiam tel zo om lo. Sim le zo cing i bang khenna. Sin thu lelte sia ni nawi diam. Tua teng ci ni na la i phuah tun khat Nunkhum Luaikhawm hiang sanggam unau khat hiang a ei teng dogal et a kianai kikap ahi ding mah hiam cih. Tua teng i phuahna hi na a sak kik chorus ai le i sanggam Zote na simte 914 cia ong gengenna tungtawn a chorus ah tua ka koih hi in a, tua lote ahih leh a tangdangte ahih leh pen i minam party, ZNP party makai Pu Do Cin i kam ong genna tungtawn in a, kam a gen takte i Zokam sung ki-itna, i Zomi i u le nau khat hiang a cih ong gen in a, khituite bang ong luan takte hih la ong piangkhia suak in a, hih la i phuakkhiat suak hi in. Tu in a i kikamkupna dingah paito pah ni in a, tua request pen tawm khat ong simkhia nuam ing in a, tua request tawh kisai pen tuni genna a huampi in a, a neito leng cih ut hang in a, ong request bel a min zong gen sese kul kei ci ni maw. In a ama ong lai-at ahi, ama lai-at dan ahih leh kum 70 sung a thu tawh a kituah, a kituah, a kipai bangmah kilamdang om lopi cih tua khat hi in a, a cilna ahi a nuai a request te ah bang hiam cih leh SAC ten kum 70 sung Kawlpi Tedim lam, Tedim lampi bangci ciang bawlsak hiam? Tedim khuapi ah kumpi meitung tuan zo lo, khua khempeuh ah sangsia kicing a pia zo lo, kumpi hoih ahi diam, kum 70 sung hong uk ci leng ci maw? Hei ha, tua pen thu khatna hi in a, a thu nihna bang hiam cih leh kumpi hoih khat in kum 70 sung uk leh tu na sang kikhangto zaw dingin ka lamen hi. Tuate a thumna SAC ten ana bangtan vei teng hiam maw? Sum bangtan vei sisak hiam? Tu na me, tu a me ngahte zong amau deih bang ahi lel kei leh ana teng sawm lai ci leng kipawlpih tak mah hiam cih ngaihsut huai ci maw? Tu a teng hoih tak in sim inla nang muhzia, nang ngaihsutzia hong ngen aw lai ah ci in a, hih thu tawh kisai in a ken zong thupi sa ka hih man a live khat a bawl hi hang in a request le a thu hong at dan teng thupi mawh khol lo sa ka hih man mah bang in a live bawl kik suak hang in a Zomi khempeuh a dam kim ciat dingin lamen hang in a kum thakte nuam takin a zangto ding in a Pasian in mabante cidamna hong pia hen la, tua khit takteh tu in a tua thu tawh kisai in a gen to pah samsam ni in a, i thu request tawh na tawh kisai in a Kawlgam pen i suahtak ngah zawh pen kum 70 val bang hi ta in ah, tua sung panin ah a genna request buppi i et takteh bang hanga Kawlgam sung kum 70 val bang kisuakta khimna lak panin ah khantohna om lo hiam? In tu laitaka me a kitelnate uh zong amau ngaihsutna bat kei leh aana teng kik ding hi cih tua thu hi in ah, hih thu gen ding cih tawh kisai in ah i pat to pah, pan to pah hi leng, Kawlgam pen suahtakna i ngah nadingin ah i naupan lai ci ngei, sangkah lai in ah neche engrei doh dih ci-a i lai simsim mah bangin ah gamkek mangkang British te tung panin ah Kawlgam in ah suahtakna i ngah ding takteh, tua suahtakna ngah ding a hanciam pen Bogyoke Aung San, Thakin Aung San i cihcih maw, Bogyoke Aung San i cihcih, amau kipawl, amau phoih tengin ah hih mangkangte, gamkek mangkangte khut sung pan ah Kawlgam suahtakna ngah theih nading hong hanciam uh hi. Hong hanciam uh in ah, hong hanciam mah bangin ah amau i hanciamna dungzui in ah na tampi tak hong semto in ah, hong septak uh teh amau kipawl zong mi tam in ah, tua panin ah amau pen bang ngaihsun hiam cih leh hih Kawlgam i suahtak takteh ki-ukna bang ci, bang ki-ukna hoih hiam cih a ngaihsut tak uh teh amau pen a kipawl khawm tengin ah Kawlgam suahtakna ngahkhiat dinga a kipawl tengin ah a ngaihsutna uh bang deih hiam cih leh Sente ki-ukna maw, communist pen deih uh hi. Communist tawh Kawlgam ki-uk ding cih deih uh in ah, ahi zongin ah hunte hong pai tohtoh takteh Bogyoke Aung San a makaipipa in ah Thakin Aung San in ah communist a deih lai pen Sente kiang hong tung zo lo in ah Sente tawh hoihtaka kipawlkhopna hong bawl theih loh takteh Japan te khawng tawh hong kimu in ah cih bang om takteh amau communist hong zat sawm nawn lo in ah democracy dan khat tawh hong gam pen uk ding, constitution maw, hong bawl, tua lungsim hong neih takteh, ci ni a tawmin gen tawh zatzat ni in ah, hih mangkangte khut sung pan ah suahtakna hong ngahkhiat taktak uh teh Bogyoke Aung San in ah tua communist pa tawh ki-uk dinga ngaihsutna a neipi pen a thu hong khel takteh a lawmten langpan pan ah, a lawmte ahi maw, a nuphalpa zong hi pan ah, Thakin Than U te pawl in ah hong langpan pan ah amau pen Bogyoke Aung San pen, nang pen i gelna dan ah i policy pen hong paipih sawm nawn lo na hih manin ah communist tawh hong ki-uk ding, gam ki-uk ding cihna panin ah, tu-in ah thu khel in ah democracy dan tawh hong kalsuanpih sawm na hih manin ci deih lo in ah, zuau khem tisa phau hi teh cih nop tawh mukhial uh in ah amau pen Bogyoke Aung San pen amau lawmte mah, ama i nuphalpa mah ahi in ah hong kaplum pah ngiat hi. Bogyoke Aung San hong sih khit takteh, hong kaplup khit tak uh teh, Kawlgam ki-uk dan ding constitution pen hoih takin ah kigel nawn lo. Kawlgam in ah suahtakna i ngah zenzen hangin ah, bang hanga tutan kum 70 val bang, kum 70 sung bang hoih taka ki-ukna om lo a, khantohna om lo, khua khempeuh ah kumpi mei tung lo, sangsia na leng kicing zo lo cih bang hong omna, pilna lam kiniam cih bang hong omna pen Kawlgam pen a dihkah pen Bogyoke Aung San in khial, kei muhna in, kei ngaihsutna, Bogyoke Aung San pen a makaipipa pen khial masa pah hi. Makaipipa in ah bang ngaihsun hiam cih leh Sente tawh Sente ki-ukna deih in ah Sente kiangah huhna ngen ding in ah Sente tawh kipawl ding in ah Kawlgam lamto ding cih geelna panin ah lampi hong pial panin ah tisa hong phauh in ah tua panin ah democracy ki-ukna lansin tawh hong paipih sawm takteh a lawmten zadah ahih mah bangin ah nang pen zuau genpa, tisa phauhpa ci-in ah hong kaplumpa huah manin tua tawh kidungzui in ah Kawlgam in ah tu tanvei hoihtak i et takteh en kik taktak hi leng constitution i cihcih pen ki-ukna upadi, law, rule te pen hoihtaka bawl sitset lo ahih mah bangin ah tua hangin ah kikhangto lo hi cih pen kibel pah hi. In ah Buchongsan sih khit takteh U Ne Win te, U San Yu te in ah Kawlgam hong ukto leuleu in ah hong ukto takteh amau tua i gensa mah bangin ah constitution pen hoihtakin na bawl lo uh ahih mah bangin ah tua Kawlgam kimakaih dan ding hong bawl lo in ah U Ne Win te, U San Yu ten pen amau pen Socialist Lansin Party cih tawh Kawlgam hong makaih to in ah tua hong makaih dung sungah zong bang om hiam cih leh constitution pen hoihtaka gel sitset lo in ah a ut hun ah, na khat peuhpeuh a ti omsak lo ci ni. Khelsuk khelto dinmun in hong om ahih mah bangin tua hangin ah Kawlgam pen kum 70 suahtakna i ngah zawh kum 70 a val khit hangin ah hih constitution pen hoihtakin ah bawl lo, suai lo, gel lo, om lo ahih mah bang ahihna hangin ah i gam, i Kawlgam pen hoihtaka ki-ukna om lo a ti bangci bia a paisuak ding om lo ahih mah bang tua hangah Kawlgam pen gamdangte zah-in ah khangto lo in ah niam den hi cih pen kimu pah hi. In ah tun America bang a diakdiakin hih America pen leitungah gam khangto pen le gam min zong a zahtak pen, gam thupi pen ah kiceptehna a hangin ah a dang hi lo in ah amau pen ki-ukna constitution pen hoihtakin bawl in ah gam a dingin ah hih teng upadi rule sikante pen hoihtakin ah en in ah bawlna hihte tawh i gam uktona kalsuanto leng gam in ah khantoh lawh mah ding hiam cih hoihtaka en in ah hih teng tawh i ki-uk theih leh i gam khangto ding hi cih a muhtak uh teh tua pen hoihtaka bul let pan ah tua tawh gam uk in ah tua tawh hong kalsuanpih to hoih mah bangin ah America bang pen a diakdiakin ah constitution a hoihna hanga gam khangto hi cih kimu hi. Gam khat peuhpeuh ahih leh khantoh ding, gam khangto khat ahih leh pen amau pen gam khat, gam khangtote in ah constitution pen hoihtaka suai in ah tua tawh ki-ukto ahih manin ah gam a khangto bek hi. Kawlgam in ah tua pen nei lo, kum sawtpi tak kinei lo ahih mah bangin ah ut bangin ah ukna ahi zong sumte a ut vua le sisak a ut vua le kikhelsuk kikhelto ut bangbang a constitution pen hoihtaka kisuai lo om lo ahih mah bangin ah tua hangin ah gam pen tampi takin ah khantoh zah ding kikhangto lo in ah kiniam den kei hi cih pen kimu hi. Tua khit takteh 2008 a chikhan upadi a cihcih uh pen constitution maw, 2008 constitution pen amau a chikhan upadi pen 2008 takteh hoihtaka hong bawl kisa in ah constitution hong suai in ah hong bawlkhia uh in ah tua hong bawl tak uh teh galkapte a tamzaw i tua hun lai ah zong galkap tam, tua Kawlgam constitution suai maw, chikhan upadi bawlte sungah galkap uliante tamzaw ahih mah bangin ah galkap i thuneihna pen thupisak in ah tua a chikhan upadi hong bawl uh hi. Tua hong bawl mah bangin ah galkapte i thuneihna lian den ding cih hi pian ahih mah bangin ah a diakdiakin ah tua 2008 a chikhan upadi ah bang pen Kawlgam sung, Kawlgam ah lungchung daihna a om lo, galkap in om a sak kei leh gam pen, gam ki-ukna pen galkap in ah len ding hi cih pen amau tua a chikhan upadi sungah hong guang mawk uh hi. Tua hong guang hoih cianga bang hun bang hun in ah galkap in ah Kawlgam pen, i gam sung pen lungchung kei, muanhuai kei cih hunhun in ah amau pen aana teng thei dinga tua a chikhan upadi hong bawl uh hi. Tua banah bang om lai hiam cih leh tua zuikauhpuai zong tawh gento khawm pah ni in ah tua chikhan upadi sungah me kiteel takteh, kuakua in me kiteelna a bawl zong in ah tua me kiteel takteh a khia party gentehna in ah tua tung bang ci ni, i Zomi party, i ZNP party panin ah me kuanglui om in ah USDP ahi zong kuanglui tuamtuam om ci ni, a mun a mual ah tek ah ei a diak ding ei Zogam ah bang en me khia vet lo ding in ah USDP panin ah tang mi li mi nga bekin a khia zong ZNP party pan a me khia om kei nak leh nih le khat in me a khiat nak leh tua a khiakhia party pen a Zo party hi pah hi cih amau tua constitution sungah zong a chikhan upadi sungah na guang hoih mah bangin ah tua tung me kiteel zong pen hoih taka ngaihsutna me i khiat kei leh pen ei pen i paupau zong tui sung kampau kibang lel ding cih pen tua a chikhan upadi 2008 a chikhan upadi sungah om ahih mah bang tua zong telhuai mahmah hi cih, ngaihsut huai pha mahmah hi cih pen tunin a kitheisak pah hi hang in ah tua i genna sung mah bangin ah Kawlgam pen kum 70 sung val bang pen suahtakna ngah i cih pong hanga suahtakna taktak kingah hi lo in ah Buchong San in ah a diakdiakin na gen mah bang titsa phauh ahih mah bangin ah a lawmte in ah lungkim lo hong kaplum pah ahih mah bangin ah Kawlgam pen man gen leng suahtakna gam hi lo in ah kilem lohna gam hong suak hi zaw ahih cianga tua hangin ah khantoh zah ding kikhangto thei lo hi zaw hi tu tan ah cih pen kimu hi. I gam sungah suahtakna taktak le democracy taktak tu tan vei kum 70 val bangah a om nai lo gam hi hang ci leng kikhial lo ding hi. Tua dungzui in ah i et takteh tua ahih mah bangin ah i gam sungah sumte amau deih hun un si zel, sisak thei lel. Tuate ki-ukna zong amau laihsuk laihto thei lel. Chikhan upadi amau bawl mah ahih cianga tuate khuate ah zong meite tung zo lo, sangsian a leng kicing lo cih thu teng pen tua khuaisen tawh kituakin ah a huampi in i dawntoh nadingin ah Kawlgam in ah suahtakna taktak pen kingah lo in ah a thu in Mangkangte khut sung panin ah lotlatzi suahtakna i ngah hangin ah ei gam khat sunga teng khawm, Kawlgam sunga teng khempeuh a dingin ah ei teng lian pen suahtakna hoih taka a nei lo hi mah bangin ah Mangkangte khut sung panin ah i suahtak zenzen hang ei a teng khawm teng pen kithutuakna om lo ahih mah bangin ah nam khat le nam khat kido den kikap denna gam, kimuhkhelhna gam ahih mah bangin ah hih dan ah kimuhkhelhna gam ah khantohna om ngei lo ahih mah bangin ah tua dan dinmun pen Kawlgam a tun ding mah hi ci leng a tom in ah tua dan in ah phisian hi leng kitel mahmah dingin lamen ing. Gam khat pen khangto mahmah i cih leh amau pen hoih taka constitution nei in ah Sente khawng zong communist ahi hangin ah amau khangto mahmah i cih leh amau constitution a chikhan upadi hoih taka nei in ah tua dungzui in ah kimakaih tawh ahih mah bangin ah kumpi le mipi lam panin ah kithutuahna hoihtaka bawl thei uh ahih mah gam a khangto bek hi. Tu-in ah Kawlgam ahih leh kumpi lam cih thadan ah a mipi sung mahmah zong kilemna om lo. Mualtung mite le Kawlte kilem lo. Ei Taiyinta teng le a Kawl zanggam a teng Kawlte mahmah zong kilem lo. Kawlte le Kawlte sung zong kilem lo. Taiyintate sung na leng pen kilemna om lo gam ahih mah bangin ah a chikhan upadi la hoihtaka kibawl zo pah lo. 2008 khawng pana hoihtaka bawl pan lo, tua a bawl sunsun uh zong hoih lo in ah NLD hun sungin ah Pi Suu Kyi, Daw Aung San Suu Kyi in laih in teh cih leh laih zo lo lai, laih thei lo lai lai ahih mah bangin ah Kawlgam pen kum 70 val bang Mangkangte khut sung pan i suahtak hangin ah ei a tengkhawm teng pen suahtakna gam hi lo ahih mah bangin ah kidona, ki-etkhelhna gam ahih den mah bang manin i gam, i Kawlgam in ah khantohna, mi nuai mi gamte sangin ah niamzawkna, pilna, hauhna, siamna lamah na khempeuh ah i niamna pen tua hang hi ci-in dawng leng hih comment request tawh kisai in ah a dawng le a gento hi leng kitel ding um ka hih mah bangin ah tuni in ah hih live hong en kha, hong mu kha khempeuh in ah Kawlgam tawh kisai in ah bang hang a khangto lo a, bang hang a kum 70 val bang suahtakna ngah i cih hangin ah bang hang a khangto lo hiam cih leh hih thute hang hi cih pen kitel mahmah hi. Constitution zong hoihtaka a nei nai lo gam kici leng zong kikhial lo kha ding hi ci-in ah tua teng tawh tuni in a kidawng thei hi hang ei. In ah lungdam khat hong ko ning in ah tu sung pen subscriber hong bawlsak, 20, 30 bangin hong bawlsak na hih mah bangin ah nakpi takin lungdam mahmah, subscriber hong bawlsak khempeuhte tungah lungdam ko ing. In ah mailamah zong hong bawlsak nai lote in bawlsak un la, tuate i la phuahte zong a sawt lo in ah dawng thum dawng lite bang pen a sawt lo kum thak khit lamah hong upload zo ta ding hing den mah a i ngaih maw. Tun khat Nunkhum zong kum thak khit ah studio ah a sa ding i sanggamnu Nem pen, Sylvia pen va pai ding, tuate Ciangpi sak ding pen, sak pen maw. January kha ni 3 ni amau pawi bawl ding in ah tua ni khit teh upload ding. Tua pen Zogam Nuam Vangkhua. Tua khit teh Pasian min phatna la i phuah ahi Ka Zai Deih. Tua pen hong saksak ding in ah Mang Nun Mawi tawh, Mang Nun Mawi, Zen Ngaih Sang tawh, Salomi tawh amau thum saksak ding in ah zaknop kha mahmah ding hi. In tua pen nung pen thei khan teh maw cih khat tua teng tuni a kigen to hi hang ei. Subscriber hong bawlsak nai lote na bawlsak zel vo le maw. In Zomite i omna ciat ah Pasian in thupha pia hen la, i maban ah cidamna, daupaina thuphate in hong dawntuah ta hen ci-in ah tuni in ah hih teng tawh thu kikupna a nei to khawm suak hang ei. Lungdam mahmah hang ei le mailam ah zong thu hoih thu manphate a za zel, a mu zel ding Topa in thupha pia ciat ta hen. Mailam ah zong me kikhiatna vaite zong, me vaite hong gen to zel ni in ah tuni bang news, Chin World Media te bang i genna pen man ding um keng in ah tua pen Tedim le Hakha bang pen Chiang Kai-shek party maw, USDP te in ah zo khin hi cih khawng lai-a khen a hiang tua pen man ding um keng in ah amau ah pen a man lo tamzaw mah bangin ah zing ah thai lamah kum thak khit lam hiam khat ah tua me vai pen hoih tak gen na nei to khawm ni le maw, ci to ni le lungdam ei.